chapitre 14. Marco capitolo 14. Nous tous connaissons fête Pâques per approcher. Tutti noi sappiamo che la festa della Pasqua sta arrivando. Et dans beaucoup de personnes qui prennent impegno. Ci sono tante persone che si prendono impegno. Et dans beaucoup de personnes qui prennent des jours pour aller en vacances. Ci sono tante persone che hanno preso giorni di vacanza. Et même les enfants peuvent profiter pour gagner des vacances une semaine. Anche i bambini sono molto contenti che per avere una settimana di vacanza. C'est vrai, pas vrai? È vero o no? Mais c'est une fête qui le Seigneur fin de nous ça. E questa è una festa che il Signore ci ha dato. Ce n'est pas une fête mondaine. Non è una festa mondana. Ce n'est pas une fête qui est donnée par un peuple, une nation, un pays. Non è una festa che è data da un popolo, da una nazione o un paese. Mais il y a une fête internationale. Ma è una festa internazionale. Mais toute chose que Dieu donné, Ogni cosa che Dio ci dà, il y a un motif derrière ça. c'è un motivo dietro questo. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice, la fête de Pâques, verset 1er, il versetto primo, et de pain sans levain devait avoir lieu 2 jours après. Qui n'arrivait, cosa è successo? sa fête de Pâques là, il tient pour commencer 2 jours après. Questo giorno di Pasqua deve iniziare 2 giorni prima. Et le principal sacrificateur et les scribes cherchaient les moyens d'arrêter Jésus par ruse. Et dans le sacrificateur, Cioè le il scribe, sacrificatore, i scribi, je peux envie arrête Jésus, loro volevano fermare Gesù, emprisonne Jésus imprigionarlo, pour tout lui. per ucciderlo. Mais je n'ai pas envie que ça quelque chose là arrive pendant sa jour de la fête là. Loro non volevano che succeda questo giorno di Pasqua, che succede in quel giorno. L'homme il a un plan, L'uomo ha un piano, Dieu il a un plan. Dio ha un piano. Mais Dieu ce plan toujours Dio ha sempre il suo piano sempre, les réaliser. realizza sempre. Et voilà la Bible nous dans verset 2 quand il disait Ecco, in versetto 2 la Bibbia dice, que ce ne soit pas pendant la fête, non è durante la festa, afin qu'il n'y a pas de tumulte parmi le peuple. che non succede nulla. Je tu peux envie arrête Jésus Loro volevano fermare Gesù pour tuer lui, pour crucifier lui, per ucciderlo, per crucificarlo, mais pas pendant sa fête là. ma non durante questa festa. Mais derrière ça, Ma dietro questo, spirituellement, spiritualmente, c'est une organisation. c'è un'organizzazione dietro questo. Dietro procès spirituellement, Dicendo prossimo, spiritualmente, c'est une organisation c'è un'organizzazione dietro questo, de la part de Dieu, della parte di Dio, de la part de Dieu. della parte di Dio. Et maintenant, ça c'était 3e année du ministère de Jésus. Questo è il 3° anno di ministero di Gesù. La dernière année de ministère. È l'ultimo anno del ministero. del Jésus suo a 3 ministero. ans de ministère. Gesù aveva 3 anni di ministero. Dans ce dernier année de ministère, Nell'ultimo anno del suo ministero ça même dernier Pâques qu'il peut faire. è l'ultimo Pasqua che sta facendo. Et la Bible dit nous dans verset 3. La Bibbia ci verset 3. Comme Jésus était à Béthanie, dans la maison de Simon le lépreux, une femme entra pendant qu'il se trouvait à table. Sa madame-là s'appelle Marie. La donna si chiama Maria. Elle tenait une vase d'albâtre qui renfermait un parfum de nord pire de grand prix. Qui fin arrivé? Cosa è successo? Jésus, Gesù, tu peux loger, tu peux habiter, Gesù dormiva, abitava lì, tu es invité è stato invitato dans la case. dalla casa Une personne qui s'appelle Simon. che si chiama Simone. Simon. Simone. Et ça même, nous trouvons pendant qu'il était dans la case là, E mentre Gesù è in quella casa, une madame una donna vient approcher avec Jésus. si è avvicinata a Gesù, Tu amènes un parfum portava un profumo de grand prix. di grande valore. Qui fait ça? Perché? Parce que Jésus tient là pour quitter la terre. Perché Gesù doveva lasciare la terra, Tu besoin préparer lui, doveva prepararlo, parfumer lui, profumarlo, pour lui capable rentrer dans le ciel. che può tornare al cielo. Sa madame là, ce travail, c'est un travail extraordinaire. Questa donna il suo lavoro è un lavoro straordinario Et Jésus reconnaît ce travail. e Gesù riconosce il suo lavoro. Jésus reconnaît sa parfum là, sa valeur. Gesù riconosce questo profumo e il suo valore, Mais les autres personnes ne comprennent
Ma le altre persone non riuscivano a comprendere questa Dans cosa. ce moment-là, personne pas comprend. In quel momento lì nessuno riusciva a comprendere questa Mais cosa. Jésus finit arrive comprend qui peut arriver lì. Ma Gesù ha già capito quello che deve succedere. Ça, Lui. madame là, tu peux préparer sur l'amour. Questa donna preparava a sua morte. Comment nous préparons la venue de Jésus Come noi prepariamo la venuta del Signore, par nos adorations. l'adorazione. Quand nous adorons Jésus, Quando noi adoriamo Gesù, Jésus il est venu, Gesù scende, il est rentré. entra. Comme ça même, quand sa madame là, tu peux préparer sa parfum là pour Jésus, Così quando questa donna che preparava questo profumo per Gesù, pour que Jésus fasse son retour vers le ciel. che Gesù fa il suo ritorno verso il cielo. Je connais Jésus fin venu. Sapete Gesù è venuto? L'église Bizet connaît ça. Sapete la Chiesa deve sapere Que questo. Jésus fin venu, Che Gesù è venuto et spécialement e specialmente pour faire un travail, per fare un lavoro, pour mourir la croix, per morire sulla croce, pour amener nos fardeaux, per portare i nostri fardelli le sous épaules, sulle sue spalle et pour donner-nous ce pardon. e per darci il suo perdono, Donne-nous l'amour de Dieu. per darci l'amore di Dio, Ouvert le chemin pour qu'il nous capable d'aller vers Dieu. per aprire la strada affinché possiamo andare verso Dio. Jésus, ce travail Il lavoro di Gesù, qu'il vient faire, cosa quello che ha fatto? pas pour aucun du monde, Non c'è nessuna persona uomo, pas pour aucun prophète, non c'è nessun profeta. dans n'importe quel siècle il est capable d'être, In qualsiasi secolo che ci sarà, qui est capable de faire un travail complet comme Jésus. che può fare un lavoro completo come Gesù Cristo. Jésus, ce plan Il piano di Gesù, que Dieu fit mettre dans sous la main quello che Dio ha messo nelle sue mani pour lui mourir la croix per morire sulla croce à cause de nos péchés. per i nostri peccati. Tourne avec ton prochain. Gira contro il prossimo. Dis à Jésus, Dici Gesù fin mort è morto à cause de mon péché. perché il mio peccato. L'in prend mon péché, Ha preso il mio peccato l'in fin aller. e portato via. L'in quitte ce pardon, Ha lasciato il suo perdono, l'in quitte l'amour de Dieu ha lasciato l'amore di Dio dans nous la vie. nella nostra vita. Maintenant, sa madame là, Adesso questa donna il rentre con Jésus, è entrata da Gesù, l'in prend sa parfum là, ha preso questo profumo, l'in répand ça à Jésus. l'ha riversato su Gesù. Verset 4, Versetto 4 mon papa rentre spécifiquement dans sa bonne parfum là. non sta entrando specificamente in questi profumi. Mon papa montre aux autres sa madame là qu'il fin faire. Non sto mostrando questa donna quello che ha fatto, Mais mon père montre aux autres une préparation pour que Jésus lui peut offrir sur les corps, sur la vie à le peuple de Dieu. vi sto facendo vedere una preparazione che Gesù sta facendo per il suo popolo. Maintenant la Bible dit verset 4, La Bibbia dice in versetto 4, quelqu'un exprimait entre eux leur indignation. À quoi bon perdre ce parfum? Pensez, Dieu, ce garçon, fin vin sur la terre, pensate che Dio, il figlio di Dio, è venuto sulla terra? et une personne peut penser Ci sono qui alcune fait persone che stanno bizarre pensando perché? perdre un grand parfum de aussi valeur pour sa personne-là. Perché dobbiamo perdere un grande valore di questo profumo per questo tipo di persona? Nous capables de vendre, Noi possiamo venderlo, donne ban pauvre à manger. dai poveri da mangiare. Et je finis irrité contre ça, madame-là. Loro hanno irritato con questa donna perché ha fatto questo gesto. Mais Jésus dit, Ma Gesù disse, laissez-la. Pourquoi lui faites-vous de la peine? Elle a fait une bonne action à mon égard. Car vous avez toujours le pauvre avec vous. Pauvre pour dans tous les temps. poveri, voi lo avete sempre con voi. Et vous pouvez leur faire du bien quand vous voulez. Mais vous ne m'avez pas pour toujours. Et elle a fait ce qu'elle a pu. Elle a d'avance embaumé mon corps pour la sépulture. D'avance, Dieu finit prépare une madame. Prima Dio ha già preparato una donna, In anticipo, Dio ha già preparato una donna pour capable préparer le corps de Jésus pour capable retourner vers le ciel. Dio ha già preparato una donna in anticipo per preparare il corpo di Gesù affinché può ritornare verso il Padre. Et verset 9, il dit, je vous l'ai dit en vérité, Io vi dico in verità, partout où la bonne nouvelle sera prêchée dans le monde, on racontera aussi en mémoire de cette femme ce qu'elle a fait, ce qui peut arriver maintenant. Comme moi, je ne pas connu sa madame-là, io non conosco questa donna, je ne pas connu combien l'année fin passée, non so quanti anni sono passati, je ne pas connu comment il fin ramasse sa parfum là,
Io non so come ha fatto a raccogliere questo profumo, Je ne connais pas combien l'incapable, qui prix l'incapable payer, io non so quale prezzo ha pagato per questo profumo, mais je connais ce geste qu'il vient faire envers Jésus. ma io so il gesto che ha fatto verso Gesù. Et Jésus dit, E Gesù dice, sa madame-là, son nom partout pour causer. e Gesù disse questa donna e il suo nome parlerà dappertutto. Façon dont adore le Seigneur. Il modo che voi adorate il Signore, Façon dont pour adorer le Seigneur. il modo che voi adorate il Signore, Le Seigneur, il cause ça. il Signore parlerà di À questo. cause de ça, la Bible dit, c'est lui qui confessera le Seigneur, lui pour confesser ça devant le Père. E per questo la Bibbia dice, colui che confesserà a me, io confesserò al Padre. Et verset 10, la Bible dit, Judas Iscariote, l'un des 12, Verso 10, alla vers le principal sacrificateur. Un signal un segno qui tu es non, un segno che c'era prima, un signal qui tu es non, un segno che c'è prima, qui, pendant que sa madame-là parfume Jésus, mentre questa donna che profumava Gesù, Judas Iscariote lui peut aller joindre sacrificateur pour livrer Jésus. Giuda Iscariote sta andando verso liberare Gesù con i sacerdoti. Après l'avoir entendu, Dopo aver sentito, il fut dans la joie era contento et il promit de lui donner ses lançons. Qui ça, c'est un sacrificateur qu'on fin tendait, qui côté Jésus peut séjourner, qui côté Jésus peut loger, qui côté il peut manger. Et bien là, fin content parce qu'ils ont typé envie, arrête Jésus. Il sacrificatore era contento quando hanno sentito Gesù Iscarioto dicendo dove che Gesù riposava, dove Gesù mangiava e dormiva. Loro erano contenti. Et Judas, la Bible dit, cherchait une occasion favorable pour le livrer. E la Bibbia dice Giuda cerca un'occasione libera per liberare Gesù. Nous pas rendre compte Noi non rendiamoci conto. sa action qui tu peux arriver Questa azione che succedeva, dans les temps-là, quel tempo lì, organisée par Dieu, organizzato da Dio seulement pour bénéfice le peuple de Dieu. solamente per beneficio del popolo. Pas seulement pour donner une colombe à un kiken. Non solo per dare un pilastro a qualcuno, Pas seulement pour donner un gâteau à un kiken. non solo per dare un cibo, una Pas seulement torta pour a dire bonne qualcuno, Pasqua. non solo per dire buona Pasqua, Pas seulement pour préparer une valise vendredi, partir aller, après retourner mercredi ou bien semaine ensuite. non solo per dire che prendi una valigia per partire in vacanza da mercoledì a mercoledì prossimo per fare una settimana di vacanza. Et non, du monde capable de prendre à la légère. Alcune persone prendono alla leggera, Mais nous, peuple de Dieu, non. ma noi popolo di Dio no, Parce qu'il y a un kiken, tu peux payer un prix pour nous. perché c'è qualcuno che pagava un prezzo per noi, Tu as un kiken, tu peux faire quelque chose d'extraordinaire pour du bien pour nous. c'era qualcuno che faceva qualcosa di straordinario, del Et bene nous per devons noi. reconnaître ça. E noi dobbiamo riconoscere questa Qu'il y a un cosa, sacrifice que tu peux donner. che questo è un sacrificio che dava, Qui ne pas prendre à la légère. che noi non prendiamo alla leggera. Et la Bible dit nous, le premier jour, tu as 7 jours du pain, tu peux manger sans le levain. Era 7 giorni che mangiavano senza lievito. Sa fête-là, elle tient une fête pour une semaine. Questa festa è una festa per una settimana. Le commencement du premier jour, tu peux manger du pain sans levain Il primo giorno mangiava il pane senza lievito et tu peux immoler la Pâque. e immolava la Pasqua. Et les disciples de Jésus lui disent, Il discepolo diceva, où veux-tu que nous allions le préparer la Pâque? dove che tu vuoi che noi andiamo a preparare da mangiare per la Pasqua? Un disciple il approche avec Jésus, il dit, à qui côté tu as envie qu'il nous prépare la Pâque pour toi? I discepoli sono vicini con Gesù e dice Gesù, dove che tu vuoi che noi andiamo a preparare la Pasqua per te? Da mangiare. Et verset 13, la Bible dit, E verso 13 dice, et il envoya deux de ses disciples mandava 2 dei suoi discepoli et dit, allez à la ville, vous rencontrez un homme portant une cruche d'eau, suivez-les. Il dit, pendant qu'ils peut aller envoyer deux de ses disciples, Gesù ha mandato 2 dei suoi discepoli, il dit, pendant qu'ils peut aller le chemin, mentre voi che andate sulla strada je vous trouve un homme, trovate un uomo qui apporte de l'eau. che portava una brocca di acqua. Il tient un travail pour une madame, ça. È un lavoro per una donna questo, Mais il y a un signe spécifique ma questo è un segno specifico pour qui un disciple comprend ça. che i discepoli riescono a comprendere questa cosa, Et voilà, ce monsieur-là peut amener une cruche d'eau. che questo uomo che portava una brocca d'acqua Il dit dans la 15, il n'a pas donné son nom, non ha dato il suo nome qua, il n'a pas donné sa personne là son nom. non ha dato il suo nome,
Il dit, écoute-lui pour rentrer. dovunque entrerà, Dis à son patron, dice al suo datore di lavoro qui mon patron fin dire, che il mio datore di lavoro mi ha detto qui côté nous pour manger la Pâque dove che noi andremo a mangiare la Pasqua avec mon ban disciple. con i miei discepoli. Il dit, verset 14, Verso quelque 14, part qu'il rentre, dit au maître de la maison, dite al padrone della casa, le maître a dit, il maestro chiede où est le lieu où je mangerai la Pâque avec mes disciples? dov'è la stanza in cui mangerò la Pasqua con i miei discepoli. Jésus a envie de manger Pâques avec son disciple. Gesù vuole mangiare la Pasqua con i suoi discepoli. Il a envie de manger ça manger là, ça repas là, ensemble avec ce disciple. Gesù vuole mangiare questo cibo insieme con i suoi discepoli. Et ça même, E questo è stesso dernier repas que tu peux prendre. l'ultimo Pasqua, l'ultimo cibo, l'ultimo Pâques, c'est pranzo. le dernier repas du Seigneur avec son disciple. Pasqua vuol dire l'ultima cena con i suoi discepoli. Dernier quelque chose que tu peux faire ensemble avec son disciple. L'ultima cosa che sta facendo con i suoi discepoli. Dernière réunion que tu fais ensemble avec son disciple. L'ultima riunione che sta facendo con i suoi discepoli. Dernier quelque chose qu'il est capable de partager depuis dans le cœur à son disciple. L'ultime cose che lui voleva condividere nel suo cuore, che ha nel suo cuore, per condividere insieme con i suoi discepoli. Et le verset 15 il dit, il vous montrera une grande chambre, Versetto 15 vi mostra un grande sala, meublée et tout prêt. arredato e pronto. C'est là que vous nous préparerez la Pâque. Là. È lì che noi prepariamo la Pasqua. Pensez Jésus, Pensate a Gesù, il finit con patron là, sapeva già il capo, il finit il con padrone, ça l'endroit là, sapeva già quella città, il finit con ça la chambre là. conosce già anche la casa, Il pas la camera. douter que sa personne là pour dire non. Lui non dubitava che questa persona diceva di no. Il connaît qui côté exact les joints sur un disciple. Lui sapeva già dove che incontrare i suoi discepoli esattamente. Et il explique autres qui côté il peut faire ça. E lui è qui ha spiegato esattamente dove che incontrare i suoi discepoli. La Bible dit avant qu'il même un disciple là finale, Anche prima, la Bibbia dice anche prima i suoi discepoli che andavano lì, Jésus finit dire autres. Gesù le ha già detto a loro. Parce que verset 16 il dit à les disciples Verset 16 partir, dice, arriver discepoli. à la ville I discepoli andranno e giunge alla città et trouva les choses comme il les avait dit. e i discepoli vedevano le cose, quello che Gesù ha detto. Jésus il dit exactement Gesù ha detto esattamente ce qu'il m'a fait trouver. quello che loro hanno visto. Avant qu'il m'a trouvé. Prima che loro vedevano questa cosa. Jésus il trouve avant. Gesù ha visto per primo Et là-bas, je prépare la Pâque. e lì hanno preparato la Pasqua. Les soirs étant venus, La sera fu il arriva avec les 12. e giunse con i 12 discepoli. Pendant qu'il était à table Mentre loro et erano qu'il a tavola mangeait, e mangiavano, Jésus dit, e Gesù disse, je vous l'ai dit en vérité, io vi dico in verità, l'un de vous qui mange avec moi me livrera. uno di voi che mangia con me mi tradirà. Pensez dernier jour Pensate l'ultimo giorno que le Seigneur peut prendre un repas avec son disciple. che il Signore sta prendendo l'ultima cena con i suoi discepoli. Et une trahison, un tradimento. C'è un tradimento, un traditore. Jésus connaît. Gesù sapeva, Il dit, un parmi eux pour uno di voi, trahir moi. uno fra di voi mi tradirà. Et il commençait à s'attrister. E comincia a rattristarsi. Depuis le commencement de son ministère, Dall'inizio del suo ministero, Jésus finit de dire, Gesù ha detto, moi pour besoin mort, io devo morire, moi pour ressusciter, io risusciterò, moi pour besoin quitter, io devo lasciare. ben là pour crucifier moi. Loro mi crucificheranno. Mais mes disciples pas fait comprendre. Ma i discepoli non riescono a comprendere quello che Gesù diceva. Ils rentrent dans mon temple. Entrano dai tempi. Mes disciples finissent de dire, quel temple comment a été? Gesù, i suoi discepoli dicono, guarda i tempi come sono. Jésus dit, tout ça temple là pour grainer un jour. Tutti questi tempi crollerà un giorno. Temple pour construire l'eau moi. Tempio costruirà su di me. Moi, moi, sa pierre précieux, rejeté par l'homme, mais précieux devant Dieu. Io sono la pietra preziosa, rigettata dall'uomo, ma preziosa davanti agli occhi di Dio. L'eau moi qui l'église pour créer. Su di me che la Chiesa si creerà. Pas l'eau rose, Non sui sassi, pas l'eau décoration, non sulle pas decorazioni, un lieu créé par la main de l'homme, non sui luoghi creati dalla mano degli uomini, mais sur moi, les fils de Dieu. ma su di me, il figlio di Dio. Il continue Jésus. Ha continuamente a Il dire, approche avec Pierre. si avvicina con Pietro, Il commence cause ouvertement. e comincia apertamente a dire con Pietro, Mais
homme qui est dans une pensée humaine, pas pour capable de comprendre. Ma un uomo che ha un pensiero dell'uomo non riesce mai a comprendere Mais le cose. l'Église bisogna comprendre La Chiesa deve comprendere que la Pâque, che la Pasqua il y a quelque chose qui est arrivé. c'è qualcosa che è successo. Qui est arrivé? Cosa è successo? Jésus t'y assisé, tu prends un repas ensemble avec ses bons disciples. Gesù sedeva insieme e mangiava insieme con i suoi Dernier discepoli. repas qu'il tu prend. L'ultimo cena, Dernier quelque chose qu'il est capable de transmettre avec ses bons disciples. l'ultima cosa che poteva comunicare con C'è loro una trahison. personalmente. C'è un tradimento, Mais tu le plan de Dieu. ma è il piano di Dio questo. Et tout bon disciple fin commence à s'attrister. Tutti i discepoli cominciano a rattristarsi, Apporte un. tranne uno, Judas non. Giuda no, Mais mon disciple t'y attristé. ma i discepoli e loro erano Parce que dans rattristati. l'air, tu déjà est dans ça. Nell'aria c'era già successo questa cosa Tu qua. déjà est dans ça dans le monde C'è spirituel. già nel mondo spirituale questa cosa. Il y a quelque chose qui peut bien arriver. C'è qualcosa che deve succedere. La Bible dit, il commençait à s'attrister La Bible et dit- à lui dire, l'un après l'autre, L'uno et e gli c'est moi. altri. Est-ce qu'il moi ça qui nous peut trahir? Et il leur répondit, c'est l'un des 12 qui met avec moi la main dans les plats. Le Fils de l'homme s'en va selon ce qu'il est écrit de lui. Saisis ça bien qu'il dit. Cercate Il di dit, comprendere questa cosa. le Fils de l'homme s'en va. Il figlio di Dio se andrà. Jean les montre nous que le Fils de l'homme fin vini. Giovanni facciamo vedere che il figlio dell'uomo è venuto. Lumière pour l'homme. Lumière pour l'homme. Luce per gli uomini. L'homme pas fin recevoir lui. L'uomo non ha ricevuto Fin questo. rejet lui. L'hanno rigettato. Maintenant, le Fils de l'homme, les bisins retourne vers Dieu. Adesso il figlio dell'uomo deve ritornare verso Dio. Il dit, il s'en va selon ce qui est écrit de lui. Se andrà secondo c'è scritto, Malheur à l'homme par qui le Fils de l'homme est livré. maledetto all'uomo che è stato liberato. Maintenant, verset 22, il dit, pendant qu'il mangeait, Mentre loro mangiavano, Jésus prit du pain. Gesù prese del pane. Et après avoir rendu grâce, Dopo reso grazia, il les rompit lo rompe et il les donna e condivide con loro, en disant, dicendo, prenez, prendete, ceci est mon corps. questo è il mio corpo. Ceci est mon corps. Questo è il mio corpo. Et quand ça du pain là, il rend grâce. Se spezza questo pane e rese grazia, Ou bien il rend grâce, après il casse le pain. o le rese grazie prima e spezza il pane Et il porte ça du pain là. e lo condivide questo pane con tutti Il quanti, dit, ceci est mon corps. questo è il mio corpo. La Pâque, c'est ça. La Pasqua è questo, Que Jésus finit détruire, déchire sur les corps. che Gesù ha spezzato, Per si è chi? ferito il suo corpo Nous nous gagnons guérison. affinché noi abbiamo la guarigione, Nous gagnons libération. possiamo essere liberati. Sa fête de Pâques là, Questa festa di Pasqua c'est une fête è una festa qui finit unie che ha unito insieme l'humanité l'umanità avec Dieu. con Dio. Il dit, ceci est mon corps. Questo è il mio corpo, Prends prendete et mangez. e mangiate. Il dit, prends Prendete, et mangez. mangiate. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il leur donna et ils en but tous. Il leur dit, ceci est mon sang, Questo è il le mio sangue, sang de l'alliance. il sangue del nuovo patto. Ça pas qui nous peut faire la semaine prochaine. Il Pasqua che noi stiamo per fare la settimana Tout le prossima, monde peut commencer à célébrer sa Pâque là. tutto il mondo stanno celebrando questa Pasqua. Il est basé È basato spécifiquement, e specificamente, personnellement, personalmente, le nous Seigneur Jésus. sul nostro Signore Gesù Cristo, Sur les corps, per il suo corpo, dans ce dit sang. nel suo sangue. Qui fait? Perché? Seulement pour que nous gagnions Solamente che possiamo ce que avere Dieu finit préparer à travers de lui. quello che Dio ha preparato attraverso di Lui, Les per dire, noi. ceci est mon sang, les sang de l'alliance, Questo è il mio sangue, è il nuovo patto, qui est répandu pour plusieurs. che è sparso per molti. Maintenant, verset 25, il dit, je vous l'ai dit en vérité, je ne boirai jamais du fruit de la vie jusqu'au jour où je boirai de nouveau dans le royaume de Dieu. Pensez, ça c'est le dernier jour de Pâques
que le Seigneur peut faire avec ce disciple. Pensate nel versetto 25 dice è l'ultimo giorno che Gesù sta facendo la Pasqua con i suoi discepoli. Et qui lui dit? E cosa dice? Il dit, ça c'est le dernier Questo è Pâques qu'il l'ultimo. me peut faire ensemble avec eux. È l'ultimo Pasqua che sto facendo con voi. De maintenant, Da adesso in poi, jusqu'à ce que nous retournions dans le royaume de Dieu. finché noi non ritorniamo nel nuovo regno di Dio, Lui, n'est pas pour prendre sa là, ni lui pour manger, ni lui pour boire. lui non prenderà questo vino e non pensa questo sangue e questo pane per mangiare. Tant que nous pas retourner, Finché noi non ritorniamo. pensez le Seigneur combien il peut attendre nos retours envers lui. Pensate un po' quanto il Signore sta Et aspettando il l'enfant nostro lui dit, ritorno. Seigneur, quand tu pour venir? A volte noi ci chiediamo quando Est-ce tu que vous ritornerai, pensez Signore? que le Seigneur aussi il peut attendre qu'il nous vienne vers lui? Secondo voi anche il Signore sta aspettando che noi veniamo intorno a Lui? Je crois bien, il a un grand amour pour chacun de nous. Io credo che Lui ha un grande amore per noi. Parce qu'il nous démontre nous quand il donne dimostrato. la vie à nous. Ha dato la sua vita per noi. Sûr et certain, il a un grand amour pour nous. Questo è poco e sicuro. Combien il peut attendre nous? Quanto sta aspettando noi? Combien il peut attendre nous? Quanto ci sta aspettando a noi? Combien de patience il peut prendre Quante pazienze sta prendendo pour nous capables de venir ensemble? affinché che noi ritorniamo verso di Lui? Dieu se plan ça È il piano di Dio pour questo, unir nous ensemble en Jésus. per unirci insieme con Gesù. Donc, ça pas qui nous fait. Questo passo che noi facciamo Nous pas sortir seulement pour dire ah nous pas aller fêter, nous pas aller la mer, nous pas aller telle place, nous pas aller faire vacances, nous pas aller ça. Non. Questa Pasqua non vuol dire che noi non andiamo al mare, non andiamo a mangiare, a bere. Nous rentrons dans ce que le Seigneur tu fait. Noi rientriamo insieme a quello che il Signore ha Il fatto. prépare la Pâque. Ha preparato la Pasqua. Il dit ça jour là Questo giorno pour une trahison. c'era Et un quelqu'un pour trahir moi. qualcuno mi tradirà, Un quelqu'un pour blesser moi. un traditore, qualcuno mi ferirà. Mais rappelle-toi bien. Ma ricordati bene, Ça, les molécules. questo è il mio corpo, Ça, c'est maudissant. questo è il mio sangue. Nous boivons ensemble maintenant. Noi beviamo insieme, Mais depuis ce jour-là, ma da questo giorno, jusqu'à ce que nous pourrons dans le royaume de Dieu, finché noi non ritorniamo di nuovo nel regno di Dio, lui, il n'est pas pour boire. lui non berrà niente. Lui, il n'est pas pour boire. Lui non berrà niente. Donc, Pâques, c'est une préparation. Pasqua è una Et preparazione. l'Indien, chaque dici- fois que nous joignons, Ogni volta che noi ci rincontriamo, nous préparons, noi ci nous prepariamo. préparons Noi ci pour prepariamo. nous aller vers Dieu, Andiamo verso Dio, dans le royaume de Dieu. nel regno di Dio. Maintenant, la Bible dit à nous, après avoir chanté des cantiques, Dopo aver cantato dei cantici, dei inni, après avoir chanté des cantiques, dopo aver cantato dei inni, il s'est rendu à la montagne des Oliviers. e loro uscirono e vennero verso il monte degli Ulivi. Je trouvais qu'il y a une préparation. È una preparazione questo. Après qu'ils ont fini de manger, Dopo aver mangiato, je commence à chanter un cantique pour Dieu. loro continuano a cantare dei inni per Dio. Et je finis à la Le cantique. montagne d'Olivier. Sono andati verso la montagna degli Ulivi. Et là-bas, Jésus leur a dit, E lì Gesù disse loro, vous serez tous scandalisés. voi tutti quanti sarete scandalizzati, Car il est écrit, perché sta scritto, je frapperai le berger percuoterà il pastore et les brebis seront dispersées. e le pecore saranno disperse. Le jour des Pâques, Il giorno della Pasqua c'est la première fois è la prima volta que Jésus dove Gesù est frappé. dove è stato percutato. Et ce jour-là, E quel giorno la Bible dit à nous que les brebis fin dispersées. la Bibbia dice che i peccoli sono stati dispersi. Mais il dit après que je serai ressuscité, E dopo, la Bibbia dice dopo che io sarò risuscitato, je précéderai en Galilée. io predicherò in Galilea. Mais Pierre, Ma Pietro mettez debout le dire, si innalza in piedi e quand disse, tous seraient scandalisés, quando tu sarai scandalizzato, je ne serai pas scandalisé. io non scandalizzerò. Quand tout le monde pour quitter toi, Quando tutti quanti ti lasceranno, moi, mon pas pour quitter toi. io non ti lascerò. L'homme est un homme faible. L'uomo è un uomo debole, Il n'est pas capable de maintenir la promesse. non può mantenere una promessa. Mais Dieu n'est pas l'homme. Ma Dio non è uomo, Jésus n'est pas l'homme. Gesù non è uomo, Il n'est pas cause menti. non dice delle Il bugie. maintenir ses promesses. Lui mantiene la sua parola, le sue promesse. Pierre, Pietro, qui représente l'Église, che rappresenta la Chiesa,
L'église n'est pas maintenir la promesse. La Chiesa non mantiene la promessa. Mais il n'y a aucune église parfaite sur la terre. Non c'è nessuna Chiesa che è perfetta sulla terra. Beaucoup de fois, un compromis rentré. Tante volte sono compromessi che entrano. Pas existe aucune église parfaite. Non esiste nessuna Chiesa sulla terra che è perfetta. Seulement Jésus qui est dans l'église qui est parfait. Solo è Gesù Cristo che è nella Chiesa che è perfetto. Lui rend une personne parfaite. Lui ci rende le persone perfette. Sa présence qui amène la perfection dans nous. La sua presenza ci porta alla perfezione dentro di noi. Nous malades devant lui. Noi siamo malati No. davanti a lui. Noi siamo deboli davanti a lui. Alleluia. Nous pas capables d'arriver à ce stade jamais. Noi non possiamo arrivare sul suo livello. Même nous pouvons servir lui. Anche se noi stiamo usando Lui, Pierre lui devait lui dire, Pietro si innalza e tu pour disse, capable de scandaliser. tu puoi essere scandalizzato, Mais moi non. ma io no. Et Jésus lui dit, E Gesù gli disse, je vous l'ai dit en vérité. io vi dico in verità, Toi aujourd'hui, tu oggi, cette nuit même, questa notte stessa, avant que le coq chante 2 fois, prima che il gallo canta 2 volte, tu me régneras 3 fois. tu mi rinnegherai 3 volte. Coq pour chanter 2 fois, Il gallo canterà 2 volte, toi tu pour chanter 3 fois. tu canterai 3 volte. Tu peux dire non, moi pas comme toi. Tu dirai che io non ti conosco, Moi pas comme toi. non ti conosco. 3 ans, fin de mort avec le Seigneur. 3 ans, fin de ministrer ensemble avec lui. 3 anni hanno camminato con il Signore, con Les il suo filles trouvent ministero. miracle arriver. Ha visto i miracoli, è successo con lui. Ils trouvent quelque chose impossible devant lui. Ha visto le cose impossibili davanti ai suoi occhi. Et Jésus lui dit à lui, E Gesù gli dice, tu es un homme, tu sei un uomo, tu pourrais être homme. tu rimanerai uomo. Donc, même tu peux servir le Seigneur. Anche se stai usando il Signore, Pas condamne-toi quand tu es tombé. non condannati quando tu sei caduto. Nature de l'homme, c'est de tomber. La natura dell'uomo è che cade, Mais nature de Dieu, ma la natura di Dio c'est de pas abandonner. non ci abbandona. Amen. Amen. Nature de l'homme, est tomber. La natura dell'uomo cade, Mais nature de Dieu, n'est pas abandonner. ma la natura di Dio non abbandona mai. Son amour est trop grand pour nous. Il suo amore è troppo grande per noi Et il montrer. e ci mostra. Pas que c'est pour montrer Non per Pasqua è fatto per mostrare que Jésus fin donne sur les côtes che Gesù ha dato il suo corpo per noi, et ce 10 ans. il suo sangue. Et dans ça, l'écho là, dans ça 10 ans là, E in questo corpo, in questo sangue, les diamants fin faire une alliance. e dice che io ho fatto un'alleanza. Dieu est fidèle dans son alliance. Dio è fedele nella sua alleanza. Nous capables pas fidèles, Noi possiamo essere non fedeli, mais Dieu lui reste toujours fidèle dans son alliance. ma Dio rimane sempre fedele nella sua alleanza. Si tu ne fais une alliance avec le Se tu Seigneur, hai fatto un'alleanza con il Signore, le Seigneur est fidèle avec sa alliance là. il Signore è fedele con questa alleanza. Pas sous-estime-toi, Non sottoestimarti, pas condamne-toi, non condannarti, pas résiste-toi. non rigettarti. La Bible dit à nous dans Romains, La Bibbia dice in Romani, pendant qu'il nous dit dans le péché même, mentre noi eravamo nei peccati, Dieu te met sur la main dans la boue du péché pour tirer nous. Dio ha messo le sue mani nei peccati per toglierci dentro. Quand nous sommes dans erreur même, Noi quando eravamo ancora nell'errore, Dieu finit choisir nous. Dio ci ha scelto. Quand nous partis bons, Quando noi non eravamo buoni, Dieu finit content nous. Dio ci ha amato. Donc, comment me dire, Dunque, come io dico, l'homme ayant une nature pécheresse, l'uomo ha una natura di peccatore, mais Dieu a une nature de la sainteté. ma Dio ha una natura di santità. Et nous trouver E noi que vediamo, le Seigneur, voilà, Le fait Signore prépare tout. ha preparato ogni cosa. Il dit à Pierre, Dice Pietro, des fois coq pour santé, 2 volte il gallo canterà, mais toi tu pour cause, tu pour régner moi 3 fois. ma tu mi rinnegherai 3 volte. 3 fois. 3 volte. Semaine prochaine, nous pourrons dans la prière de Gethsemane. Settimana prossima entriamo nella preghiera del Getsemane Là, nous pourrons entrer un moment. e poi entriamo un altro pezzo. Laisse-moi finir rentrer un moment parce que semaine prochaine, nous pourrons dans toute bonne place que Jésus fin bizarre arrêter qui fin arriver devant Hérode et Pilate et pendant ce l'amorce vers le lieu des crânes. Gesù, e poi adesso vi spiegherò un po' con Getsemania dove Gesù è passato un po' con Pilato e con tutte le persone nel suo ministero. Nous trouvons ça écrit. Noi vediamo questa cosa qua è scritto. Quand nous avons ça devant nous, Quando noi vediamo questo davanti a noi, nous ne pouvons pas penser l'autre quelque chose. noi possiamo pensare a altre cose. Car nous ne pouvons pas concentrer là-dedans. Magari noi non stiamo concentrando Car in nous ne pouvons questo. pas prendre au cœur. Magari non stiamo prendendo in cuore. Mais une quelque chose me Jésus. Ma una cosa che io vi dico, Quand tu trouves tes enfants souffrir, quando tu vedi tuo figlio che soffre, tu n'as pas dormi. tu non dormi. Quand tu trouves tes enfants souffrir, Quando tu vedi tuo figlio che soffre, tu peines à l'appétit pour manger. tu non hai appetito per mangiare. Non, il n'est pas bon dans toute la vie. Niente non è buono nella tua vita.
Chi fait? Perché? Parce que tu as un papa, tu as une maman. Perché tu sei un padre o una madre. Tu as un liqueur dans Perché tu hai un cuore. parce que ces enfants-là sont sortis depuis dans toi. Perché questo figlio è uscito da te. Nous capables, nous pas prendre ce douleur. Magari noi non stiamo prendendo solo L'église il dolore. capable de comprendre quelque chose qui peut arriver pendant le jour de Pâques. Magari la Chiesa non riesce a comprendere cosa succede il giorno di Pasqua. Mais il y a quelqu'un là-haut, Ma c'era qualcuno sopra. lui, tu connais qui peut arriver dans ce cœur. Lui sapeva cosa succede nel suo cuore. Jésus, tu peux aller. Gesù andava. La Bible dit tu peux aller comme un mouton, Andava come un agnello mieux, muto dans l'abattoir. nell'abatorio. Mais le cœur de Dieu, Ma il cuore di Dio tu peux désirer. si spezzava. Dans le ciel, Nel cielo Thomas 11, tutti gli angeli je suis étonné. erano veramente sopra C'est senza la place parola. que Dieu finit pleurer. L'unico posto dove Dio ha pianto. C'est la place que Dieu finit sentir L'unico posto dove Dio ha sentito qu'il est perdu. che il suo cuore sta perdendo. Thomas 11, Tutti gli angeli dans le ciel, nel cielo. et quelque chose jamais finit arriver, Mai è successo. tu peux arriver. Sta succedendo. Satan pas tu peux comprendre. Satana non sa Tout ce man comprendere. démon pas tu peux Tutti i suoi comprendre. demoni non sa comprendere. Seule personne qui tu peux comprendre, L'unica persona che riusciva a comprendere c'est Dieu le Père. che Dio è il Padre. Qui fait? Perché? Parce que tu peux trouver Jésus obéir. Perché vedeva Gesù Tu obbedire. peux trouver Jésus à le faire ce qu'il lui finit dire. pour Perché faire. vedeva Gesù quello che diceva il Padre di fare. Lui lo faceva. Demande ton prochain. Chiedete al prossimo. Est-ce que Jésus, tu fais ça pour lui? Gesù faceva per lui? Est-ce que Jésus, tu peux faire ça pour lui? No, Gesù non faceva per me. Jésus, tu peux faire ça pour lui? Gesù non faceva per lui? Pour que ça n'allait, tu peux faire. Per chi faceva questa cosa? Pour que ça n'allait, tu peux faire. Per chi stai facendo questo? Tu là-dedans? Tu C'est sei dentro? dentro? C'est dentro? Sei dentro? Bene. Donc, ça Pâques-là, Questa Pasqua que le monde peut célébrer che il mondo sta celebrando dans une façon in un modo sbagliata, è sbagliato. que l'Église pas célébrer comme ça. Che la Chiesa non celebra così. Il y a quelque chose que tu peux programmer dans le monde spirituel. C'è qualcosa che ha programmato Les nel mondo spirituale. la matière, la clé, tu déjà dans la main, bon Dieu. Che come dire, la metà della chiave era già nella mano di Dio. Qui fait? Perché? L'homme, tu perds sur la clé. Perché l'uomo ha perso le sue chiavi. La clé de liberté, La chiave della libertà. la clé de la vie. La chiave della vita. Adam, tu perds lui. Adamo aveva perso. Mais Jésus, Ma Gesù, par son amour, con la sua morte, en donnant comment la Pâque, donando nella Pasqua, fin recevoir ça la clé là. ha ricevuto questa chiave. Donc nous comprenons. Ma cerchiamo di comprendere. On pas connaître comment c'est pas je comprends. Ma non so come voi riuscite a comprendere questa Mais cosa. pourquoi nous comprenons Ma riusciamo a credere che io riesco, che voi que tu comprendete veux passer dans le cœur de Dieu. quello che sta passando nel cuore di Dio. Jésus, Gesù, devant lui-même, tu as une personne qui peut trahir lui. davanti a lui stesso, ai suoi occhi, le persone che lo tradivano. Un peut trahir, Uno che lo tradiva, un pas peut croire dans lui. uno che non riusciva a credere. Et 9 pénants, 9 non c'è. l'autre 9 pénants. Gli altri 9 non Il y en c'erano. a un seul qui peut dire, C'era uno solo che stava dicendo, oui, mon pour avec toi. io sarò con te. Et Jésus connaît E Gesù sapeva qui 3 fois il pour régner. che 3 volte rinnegherà. C'est le moment que Jésus tire tout seul L'unico momento che Gesù rimaneva da solo dans la terre. sulla terra. Même Dieu Anche Dio finit bien abandonné ha là-bas. dovuto abbandonarlo C'est lì. un lieu extraordinaire. È un luogo straordinario. Un lieu È extraordinaire. un luogo straordinario. C'est seule place È solo il posto, il côté luogo une essence dove c'è il scambio entre péché tra il peccato et la grâce de Dieu. e la grazia di Dio. L'homme peut donner son péché L'uomo sta nel suo peccato et Dieu peut donner sa grâce à e travers Dio sta nella Jésus. sua grazia attraverso Gesù. À cause de ça, dans la prière, là, tu peux dire, E per questa preghiera dicevo prima, l'homme est dans deux mains, l'uomo ha 2 mani, un pour donner, un pour prendre. uno per dare e uno per Jésus prendere. tient dans deux mains. Gesù aveva 2 mani, Un, tu peux prendre le péché uno prendeva il peccato et avec un autre main, tu peux donner nous la grâce. e l'altro dava la grazia. Il n'est pas quelque chose de simple que tu Non peux è una arriver. cosa semplice che succedeva lì, C'est quelque chose d'extraordinaire. è una cosa straordinaria. Aujourd'hui, capable nous pas trouver lui. Oggi magari non riusciamo a vedere questa cosa, Mais demain, quand nous pour aller côté nos papas, ma domani quando noi andiamo al nostro Padre, nos papas pour raconter nous comment une histoire bout par bout, ce qu'il tu peux sentir quand Jésus tu peux aller, comment dans un mouton, comment un mouton tu peux aller dans l'abattoir. un giorno, Dieu quando, pour raconter nous. un giorno quando noi andiamo nel cielo, il nostro Padre ci racconterà pezzo per pezzo quando il suo cuore si spezzava mentre Gesù andava nel laboratorio per essere morto per noi. Et voilà, quand il sortit lui tout seul, E qui quando si sentiva da solo, il dit nous allons prier. dice andiamo a pregare. Quelqu'un quand sortit lui tout seul, Quando qualcuno si sentiva da solo, c'est quelque chose qu'il est capable de faire. solo una cosa che può fare C'est aller
communiquer avec Dieu. vai a comunicare con Dio. Et il rentre dans sa zone de Gethsemane. E entra in questo giardino Getsemane. Il supplie une personne à prier ensemble avec moi. Supplica delle persone, andiamo a pregare insieme. Parce qu'il n'y a aucune personne qui prie ensemble Non avec c'era nessuno che pregava insieme con moi. Gesù. Laisse-moi dire quelque chose. Lascia che vi dica una cosa. Vous êtes capables de prier. Voi può darsi che voi non pregate. Et un jour, vous pas prier. Un giorno che voi non avete pregato, Mais le Seigneur peut intercéder pour vous. ma il Signore continuamente intercede Et per un jour, vous voi. êtes fatigué. A volte voi siete stanchi. Vous êtes oublié de prier. Voi dimenticate Ou di bien un jour, vous pregare. dites, pas envie de prier Quante aujourd'hui. volte dicete che io non voglio pregare oggi, Mais quelqu'un peut intercéder de la prière jour et nuit. ma c'è qualcuno che intercede la vostra preghiera giorno e notte Il n'est per pas, voi. pas condamné. Vous. Lui non vi condanna. Il dit, papa, Dici, Padre, fais-le farlo à cause de moi. perché sono io. Fais-le Farlo à cause de moi. perché per me. Donne-le Darlo à cause de moi. perché sono io. Pensez qui a été Jésus nous peut servir. Pensate un po' che Gesù noi stiamo usando. Qui il vient faire pour Che nous. cosa ha fatto per noi? Amen. Amen. Maintenant, nous debout nous remercier le Seigneur. Ci mettiamo in piedi. Ringraziamo il Signore.